Frédéric Dard, un adepte du parler con, avoue de son côté, je cite, qu'écrire propre et net, bien torché, avec du style, est à la portée de tout le monde, mais qu'en revanche, pour écrire ses San Antonio, il s'arrachait les testicules chaque matin, comme les Africains qui font du crépi avec de la bouse de vache. Fin de citation. La connerie est donc une esthétique respectable à laquelle il faudra bien un jour donner pignon sur rue. Il faut écrire con, mais pas con n'importe comment. Il faut écrire intelligemment con pour ne pas être con tout court. Qu'on se le dise. En résumé, les connards n'ont rien à voir avec l'art con. Cela dit, écrire con à perte de vue est aussi lassant et indigeste que de pleurnicher à n'en plus finir ou de manger des saucisses tous les jours. La vie est un mélange. C'est pour cela que vous pourrez entendre soit des poèmes complètement cons, soit des poèmes à moitié cons, soit des poèmes pas cons du tout. À vous le soin de les détecter à votre goût. Ouille. En ce samedi de mai, l'association culturelle Alcyone m'invite à Houille, dans les Yvelines. Le maire d'ici était là. Devant toute Houille, le maire d'Houille nous assura qu'il n'y avait rien mieux qu'Houille, qu'il n'y avait pas plus beau que les fêtes de l'Andouille, suivies des pique-niques d'Houille, où venaient tous les gadouilles, etc., etc. On prenait plaisir à le voir aimer tant Houille. Pour lui, s'amuser sainement, ça valait mieux que la glandouille. Il termina sur une belle ovation en nous assurant qu'il envisageait des actions de jumelage judicieux avec ses collègues, le maire de ici, le maire de mon cul et madame la maire de... D'une confidence qui me fut faite peu de temps après cet écrit, j'ai appris que le curé de la paroisse étant devenu évêque, avait prononcé dans son discours d'entrée parmi ses pairs avec force qu'il avait été fier d'avoir été l'abbé Douille. Je ne sais pas si la proposition est arrivée aux oreilles de votre mairesse. Elle n'est pas mauvaise pourtant, et il me semble-t-il qu'elle mériterait d'être étudiée. En tout cas, sachez que moi, le petit merdeux, con comme la lune, je suis bien content d'être là ce soir et de juger que eux, c'est mieux couille. L'amour fou. Je suis à toi comme la sardine est à l'huile, le maquereau au vin blanc, le loup au fenouil, le brochet au beurre blanc. Je suis à toi comme la glace est à la pistache, le poulet aux hormones, la soupe à la grimace, mon père avec la bonne. Je suis à toi comme le vinaigre est à l'estragon, les gaietés à l'escadron, la salade au lardon, la pêche à l'espadon. Je suis à toi comme le moutard à sa nourrice, le motard à la police, les aristos à la lanterne, les peupliers à la poterne. Je suis à toi comme le yaourt est à la vanille, ton sexe au parfum de glaïeul. Ah, le petit salé aux lentilles, la mémère à son épagnol. Je suis à toi comme tu es à moi, comme le verre est à soi, comme l'avenir est à nous, comme le garde est à vous, comme le train est à l'heure. Ah, je suis à toi comme les tiques au bœuf. On dit n'importe quoi quand on est amoureux. En écoutant ce texte, vous avez certainement pensé à André Breton, qui lui aussi a écrit son amour fou. C'est un clin d'œil que je lui fais. D'ailleurs, au cours du poème, on vous parle de son sexe au parfum de glaïeul. C'est de lui. Moi, je n'aurais jamais osé. Fable. C'était une petite merde qui se prenait pour un tas de fumier. Et elle en rajoutait tant et tant tout le temps que ce mini-crottin empuantissait de tous les voisins. Mais un beau matin, qu'elle en remettait pour que personne n'en perde, elle se fit écraser comme une petite merde au beau milieu du chemin par la citerne à purin. Cette citerne, pas citerne, sur le point d'honneur de la senteur, ne souffrait pas qu'on la dépassât. Ah, quand on la ramène trop, c'est pas beau. Emmerder son prochain, c'est pas bien. Si vous devenez puant, mettez du déodorant.
conversation bête devant témoin. Quand les moutons font mais, les vaches font lorsque les vaches font les bœufs font car le béaba des bœufs s'arrête au BE. Tirant les charabans, les bœufs à âne, alors que l'âne s'émeut d'en faire autant, car dans la han lui fait donc il y âne. Bof, pense le poète, qui n'en peut manier son émeu si les moutons font mais et si les bœufs font ah, la poésie, on ne sait pas ce que c'est, mais quand elle passe, on la reconnaît. On peut se demander comment j'en suis arrivé à ce point d'indigence poétique. Eh bien, c'est en écoutant France Culture. Un jour, j'ai entendu dans l'émission l'atelier de création. Tout un programme. Un très illustre professeur qu'on a béatifié pieusement du monde ceci. Ce qui se réalise dans mon histoire n'est pas le passé défini de ce qu'il fut, puisqu'il n'est plus, ni même le parfait de ce qui a été dans ce que je suis, mais le futur antérieur de ce que j'aurais été pour ce que je suis en train de devenir. Tel quel. C'est chier dans un corps de chasse, aurait dit ma grand-mère. Vieille paysanne. Depuis ce jour, je me suis dit, plus ils écriront idiot, plus intelligent, pardon, plus j'écrirai idiot, pensant comme Apollinaire qu'il y a un plaisir rare et délicieux à décevoir les autres. Curriculum vitae. Jean Lanselme. Né en 1900, combien d'ailleurs 19 Oui, né un 31 janvier, près d'Amiens. Bête de somme en quelque sorte. Il dort beaucoup d'ailleurs. Très tôt, il fut bercé sous les auspices de la littérature, sa grand-mère étant femme de lettres, puisque factrice dans son petit village. Lui-même jouait déjà beaucoup avec les plumes dans son berceau, celle de son édredon, ce qui présageait une grande carrière chez l'Armus où on l'embaucha plus tard pour souffler sur les graines de pisse en lit. D'où son pseudonyme Jean Lanselme à tout vent. Le ver galant paresseux. Quand sur le lit je vois les deux mamelles de Marie-France, il me vient envie de labourer et de pâturer. Et comme elle a le sein bas et le bassin à même hauteur, pour aller de l'autre à l'un, on ne prend pas la senteur. Nudité brève. Quand Nutella sur le lilas, dans le simple appareil d'une beauté qu'on vient d'arracher au sommeil. Là, la vivi, la viva, quand Nutella sur le lilas, quel choc, oh là. C'est pas de chance. Elle s'appelait Marie et l'appelait mon Jésus. Il lui demanda si elle était vierge. Elle lui répondit, pas encore. Puis, en la caressant de bas en haut, il arriva en haut du bas, mais oh là là, il lui fila son bas de bas en haut. Oh, dit-il, bas, fit-elle, et le rêve s'arrêta là. Perdre un rêve est aussi grave que la mort. Heureux qui, comme la Seine, suit son cours dans son lit et qui, pour s'instruire, n'a point d'autre souci. Et moi, rêvant de faire Sorbonne en balancelle, je prie secrètement chaque nuit au bord d'elle. Fable. Dans le caniveau courait de l'eau, qui rencontra un chemin la vaisselle que vidait la femme du voisin. Puis un peu plus loin, ce fut la vaisselle de l'eau d'un bain, et la pluie crachée par la gouttière, et une pleine bassine de lessive de quelqu'un qui lavait sa chemise. Une bouche d'égout s'ouvrit en estuaire pour tout emmener dans la mer. C'est ainsi que tous les pipis des water forment un jour les grandes rivières.